wa matanga oenekiwa hase ensemo y'ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii asaba kuboria kwa bekirwa asaba na inchi gwesoke na kwerikia inse y'omoroberio osha eri kwenekia buna mbachi konyora chinga kichinyororo kero bakurigia obubwenia ase chinyagitari ao namatanga y'omugaka Stephen Orori Misiani yakorekana ase kenyoro kia Nyang'eni Bokimotwe ase sublocation ya Nyabiosi location ya Taracha ime ya Nyaribari chache county ya Kisii no mugaka bwe myaka emyeyemo uyosireti obugima bwaye chitariki 23 omoti nyoga 5 na limo mwaka oyo korengana ni amate yaye nigo mugaka Stephen Orori aberira senkendu asegeka kimeti nyebere abwase gotebekana buna nigo konye amate yebwate ngusano entindi wara bamanye kwimuka baseserire bamanye ko mugaka bako mugacha polisi buno mugaka na osa korete tambe wale keba mu bekitari ho murukare ngo kurwana ege tugeko ku peace ege ko komare abarai ao nigo baikana na ase amatanga yo egatia bono yo kabero mu MCA bwe ward ya Birongo Bernard Nyagako gari amono yo kabero mu MCA bwe ward ya Kyogoro Samuel ya Poko amona barai bande bali bakoligie kerogo kyobo MCA ase ward ya Birongo nje Bernard Nyagaka ogari igani ngande ona achire na nje kwa family yo mugaka pole family yo mugaka njera nanga mzee amemaliza mwendo metinye bere megima baka mwaje de boikera ritu koria rero amada bibano kitura busongo togenda bano torere n'abantu baminto igombo betu akoye njetili darikura na mondoka ale babo kwa teba ngajikura tokura teba porero chikura chuko oyo weka monga jere ntebe no monto gambire na ndo gamba jitamu ibere ayo weka achaga kurpore na ndo saba Warigo engana ye kadi ya SHA nigo yakwanerwa ase amatanga yo abwase abamenyi benseme yo baborigwa kona che kadi yo elio ko bakonya ngateze maana fanya monto karensa otana jirikati ende ya SHA kenda kwa njona tu kadi ngokonye nende nkorwari oyo bwata wa teto twara tonacha kokonyoro bokomu okure ngana tandike ingeri kwa alikuwa na mapema koreki abakonye amate yo nigo yanyora libaga ase bakwana mase yemone getaseni Ensoko TV kubwetekana nengusano konyere ase amate yo gambo abamura bambate kro muntu bwo nota yo tango mago tege timya kija bwatimi metande boto bwate abana bato jali kinyaroka bago torama intwe oyo tali ku rwambo njama goti mwaboruri tebatika mangana iko chakira lero batike pi oyabere bwoyo na saba mu bisete mbata gitayi kamara banta ndara mangana ko bisiko toko boriga abana borori kinyaro abasaba tuborori bari gwanje bakoreki bato sike bacha bato saba mabera basaba mabera saba isamaka na saba ngina maka mura bago tai baseli mura iga korre tweke mira kara koreki kaera to wikiraririe gochubika bana mangana yo mugano likirukere bento bagwikola basada ni bagotenyo mobere akwenda mpire take ngonyore koti yoda instakiri koti chi allegation babegete bagotera mbamanyete lakini rende na gete evidence koti yaro evidence ina ikanyereka buronge na shukuru Mungu so amusi koti yaro ete kontambu abuna mukamu ro maremu yora rento muchando shali nero bali moko kore binteri nyoranga na irwa sobate baino mpaka sogeta asigete eborie ingonye no mwana wa ikaransi iro tagete goseli bwingencho ngakikware gokora igongo saba ekenyoro gosabe yamate gosaba abantu baminto mwesi pia semwabeta mumanye ngabone sese yetomete ne senko igo ekere mwaro ne bintu bigokorekana ikaransa bichiere ngora mobere tobwatikira ingo reporter ya Ensoko TV korwase kenyoro kia Nyang'eni Bokimotwe ime ya Nyaribari chache county ya Kisii ninche Enoch Gichana
Mosinto Onyambane.